พิธีการบวชแบบมหานิกาย Ukāsa คำขอนิสัย Ahaṃ bhante nissayaṃ yācāmi. Dutiyampi ahaṃ bhante nissayaṃ yācāmi. Tatiyampi ahaṃ bhante nissayaṃ yācāmi. Upajjhāyo me bhante hohi. Upajjhāyo me bhante hohi. Upajjhāyo me bhante hohi. กล่าวสามจบ พระอุปัชฌาย์กล่าวว่า สามเณรกล่าวรับว่า Patirūpaṃ sādhu bhante opāyikaṃ sādhu bhante pāsādikena sampādetha sādhu bhante. เมื่อกล่าวรับจบ ให้สามเณรกล่าวต่อไปว่า Ajjhatakkhethāni thero mayhaṃ bhāro ahampi therassa bhāro. Ajjhatakkhethāni thero mayhaṃ bhāro ahampi therassa bhāro. Ajjhatakkhethāni thero mayhaṃ bhāro ahampi therassa bhāro. กล่าวสามจบ แล้วกราบสามครั้ง กราบ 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 คำบอกบริขาร พระอุปัชฌาย์กล่าวว่า สามเณรกล่าวรับว่า Ayante patto āma bhante ayaṃ saṅghāti. Āma bhante ayaṃ utattarāsaṅgho. Āma bhante ayaṃ antaravāsako. Āma bhante. คำถามอันตรายิกธรรม พระคู่สวดถาม สามเณรตอบ Kuṭṭhaṃ natthi bhante. Khandho natthi bhante. Kilāso natthi bhante. Soso natthi bhante. Apamāro natthi bhante. Manussosi. Āma bhante. Purisosi. Āma bhante. Bhuthisosi. Āma bhante. Anaṇosi. Āma bhante. Nasi rājabhaṭo. Āma bhante. Anuññātosi mātāpitūhi. Āma bhante. Paripuṇṇanavīsativassosi. Āma bhante. Paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Āma bhante. Kinnāmosi. Ahaṃ bhante. ฉายาของตนเอง Nāma ko nāma te upajjhāyo upajjhāyo me bhante. Āyasmā ฉายาของพระอุปัชฌาย์ Nāma